Karbi Anglong Deputy Commissioner Conference Hall along chailan aputhak mei kangni. Asia Pacific Master Game along meter 500 kekat kachepate along Pukhila Ingtipi tam anong-e kelongdun. ASDC Hamren District Committee atum pen pherangke amei kepha. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang thare Harmony Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Deputy Commissioner Office Conference Hall along Chiti niphai 7 arni anerlo porphai 12 apor pen Child Line aputhak kachingvai padopon. Karbi Anglong Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta pen kachephemphu pon amei along Karbi Anglong Child Line District Coordinator Bulut Terang pen Child Line 1098 aputhak angton alam than pachini pon. Labangso amei along ADC, ADC abarim Child Line Center Collaboration Organization Jirsong Asong along klembangphu bangphi, Executive Officer, Town Committee pen chenglok pherangke lapen chapbang atum chetongdun renti. Child right protection বুলি যিটো কয়, শিশুৰ যিখিনি অধিকাৰ, সেইখিনি আমি নিশ্চয় ৰাখিব লাগিব। কাৰণ এইখিনি কথাত আমি সকলোৱে জানিছোঁ যে international labour organisation এটা স্বীকৃতি দিছে যে শিশু শ্ৰমিকে ক'তো কাম কৰিব নোৱাৰে। 14 বছৰলৈকে আমাৰ ভাৰতীয় সংবিধানে কৈছে যে শিশুসকলে স্কুললৈ যাবই লাগিব। যে ক'ৰবাত ক'ৰবাত শিশু শ্ৰমিক আছে নেকি, আৰু যদি ক'ৰবাত শিশু শ্ৰমিক আছে, কোনোবা যদি গোচৰ দিয়ে বা কোনোবা যদি কমপ্লেইন দিয়ে, তেওঁলোকে ততালিকে গৈ পেলাই এৰেষ্ট কৰিব লাগে। যিজন মানে শিশু শ্ৰমিক, আপোনালোকে মাজে মাজে বাতৰি কাগজে, টিভিয়ে শুনিবলৈ পায় যে কাৰোবাৰ ঘৰত শিশু শ্ৰমিক লোৱাৰ কাৰণে পৰিয়ালটোক এৰেষ্ট কৰিছে। এইখিনি আইনগতভাৱে আছে, কিন্তু এইকাৰণে কৈছোঁ যে তেনেকে যদি ক'ৰবাত আছে, আপোনালোকে যদি আমাক খবৰ দিয়ে বা আমি যদি গম পাওঁ, তেতিয়া এইটো বিহিত ব্যৱস্থা লোৱা হ'ব। কাৰ্বি আংলং চাইল্ড লাইনটোৰ কামটো এইটোৱে যে আমাৰ যোনটো বিশেষ, আমাৰ হ'ল ৰেস্কিউ আৰু ৰেষ্টৰেশ্যন বুলি কয় যোনটো, আৰু ৰেপাট্ৰিয়েশ্যন। তাৰমানে আমি চিলড্ৰেনবোৰক আমি ৰেস্কিউ কৰিব লাগে immediately. Any children, children বুলি ক'লে শিশু ক'লে 18 বছৰ তলৰখিনিক শিশু কোৱা যায়। তাৰপিছতে 18 বছৰ তলৰখিনিক আমি ৰেস্কিউ কৰিব লাগে আৰু CWC যোন আছে আমাৰ child welfare committee produce কৰি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত তিনিটা বস্তু বহুত ৰেম্পেণ্টলি আমি যোনটো হৈ আছে, এটা হ'ল child trafficking. Child trafficking এটা ইমান ডাঙৰ বস্তু মানে কাৰ্বি আংলঙত হৈ আছে, স্পেচিয়েলি লাহৰিজান, বোকাজান, কটকী। এইটোৱে সিহঁতে যাতে কেনেকে আপোনালোকে আমি কোঅৰ্ডিনেশ্যন কৰি এটা যেনেকে এজেণ্ডাত আছে প্লেজ, এটা প্লেজ আছে আমাৰ তাত, যে সেই প্লেজখন প্ৰত্যেক দোকানত হেং কৰিব লাগিব, যাতে this shop is free of child labour, যাতে কালি মানুহজনে ক'ব নোৱাৰে যে I am আনএৱেৰ, মই নাজানো, সেইটো কাৰণে মই বাচ্ছাটো ৰাখি আছিলোঁ। So when he agree, I have pledge মানে কি হয়, এটা প্ৰমিছ কৰিছে। যদি প্ৰমিছ কৰাৰ পিছতো যদি মানুহে ল' ব্ৰেক কৰে, that means we will be forced to give an FIR against him or her. Asia Pacific Master Game, Malaysia, Penang pu adim along Chiti niphai 7 arni Karbi Anglong pen India apharman kachetoidun Pukhila Ingtipi pen meter 500 kekat kachepate along tam anong-e kelongdun abirta KAT News along birta nangpale. Malaysia, Penang pathu aklam along Asia Pacific Master Game 2018 aningkan abahak Chiti niphai 7 pen niphai 15 arni an kachepate padopon bomlo. India adet apharman Karbi Anglong pen kepathudun abangpi meter 500 an kekat kachepate along Pukhila Ingtipi tam alek kelongdun. Alangli tam anong-e kelongdun Karbi Anglong lapen Assam alongri chot kali, India adet apharman nongme kevan. ASDC Hamren District Committee methang asai hem along kedamtang Chiti niphai 4 arni ghonta 24 Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao kangkir kepado aputhak pherangke amei kepadopon abirta KAT News pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Pherangke amei along ASDC Hamren District Committee ameiphu Ramsing Terang pen danglok pharman bangphu Khorsing Kro, Paul Ingti lapen Babu Teron atum chetongdun. Pherangke amei kepado along alanglitum pen Chiti niphai 4 arni rat do-an ta kachetongdun apot kurvangthu pajirpon lapen labangso kangkir kepado aputhak Jitul Deka pen Guwahati High Court along appeal kipi inglong arat aphan akemang kepatikuji aphan chot pusi akoi pipon. Into the Constitution of India that Article 244A of the Indian Constitution is exclusively the rights of the people of Karbi Anglong and Dima Hasao. We are not going outside the constitutions. The constitution has guaranteed us that Karbi Anglong and Dima Hasao is bound to get an autonomous state, a state within a state within Assam. We are not going to part away from Assam, but the intellectual people of Assam, the right-minded people, social organizations, political parties should know and think that the rights of the hills people should be granted and with immediate. Amei kapachun pon along jasemet pet ASDC, KSA, KNC ke-call aban pupe pin pen Karbi Anglong methang a-right kachehang pu ka-support lake party chipupe, dhormo chipupe pin pen si bangso bon abangke pichunlo. Lapen ke kadokave sitame pulo je laso bon abangke ahok lake ASDC, KSA pu alam kali. Karbi Anglong arlo kedo kadokave akhei, ajati, adhormo atum aphansi bangso bon ke methang a-right kachehang 244A kepachunji aputhak. Ba ilitum ahin pen labangso aputhak jongsi kachesong a-program dengpon nangkok pulo tangte kadokave arat sitame nangcherap nangchetongdunji aphan nelitum Hamren ahin pen choningrilo. Lasi pini sitame nelitum pherangke amei kapadopon alamthe aputhak ke jasemet pet kevangji apor ahut itum kachesong pulote Hemprek kehang dele kachesong kali. Lapen chesongse te Hemprek ta longle, lapen chesongse pulote development akam ta pachunche. Lasi itum kadokave aphan sitame pini ghonta 24 kangkir pachun rapet apot kurvangthu, lapen kadokave Hamren along kevangji apor ahut development akam keklem pon pameji aphan sorkar lapen ke kadokave a-political party aphan choningri pensi kadokave aphan ta kardom pilo. Ingsamjin pen chunlo. Puvoiphit seta Jitul Deka, jitu Karbi Anglong aphan nangpathim thamdun laso aphuthak Karbi Anglong arat ningduk rinti lapen Jitul Deka alangli kachoklem alamthe aphuthak Karbi Anglong along national politics kachekrong atum kopine arlo pen alanglilong Jitul Deka along jurito dunduk pusi nelihin pen jongthipji. Non malomso apor aphan birta mo tonpon-ik sinang. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhinamuphi pudet birta along vangthulo. 19 Dhansiri MAC constituency keparlo Lumbajong Development Block angkang kedukdet arong arat aphan kipipon IAY ahem kekim kerang kepatangte abirta KAT News along inut cheroktok abangphu pen birta nangpale. Karbi Anglong angkang Development Block pen kipipon IAY ahem kekim kerang kepatang adim pina an do. Lasonsi 19 Dhansiri MAC constituency angkang Lumbajong Development Block pen keduk arat atum aphan pura pajirpon 2015 lapen 16 aningkan abha IAY ahem pini arni anta kekim kerang patangpipedet. IAY ahem kekim kerang kepatangpipe alam Dhansiri Langkhailu arong arat atum pen inut cheroktok abangphu labangso alam kepachinipon pado. Government পৰা পোৱা ঘৰ। হয়, হয়। এতিয়ালৈকেতো কমপ্লিট হোৱা নাই। হয়, হয়। এজেণ্টে বনাই দিছে নেকি? হয়, এজেণ্টে বনাই দিছে। অ, টকাটো আপোনালোকে ওলাই পেলাই এজেণ্টক দিছে? অ। কিমান ওলাই দিছে? প্ৰথমত 18,000 আৰু ছেকেণ্ড টাইমতে 45,000। অ, টোটেল 63,000 দিয়া হৈছে। অ। দিয়াৰ পিছত মানে এই ঘৰখন মানে টিনা চিনা একো এইবিলাক লগাই দিয়া নাই? নাই। এনেকুৱাই আছে? এনেকুৱাই আছে। এই কিমান বছৰ হ'ল এনেকুৱা থকাটো? কিমান দিন? 2 বছৰ। 2 বছৰ হ'ল। কোন বছৰৰ সেইটো? 2000? 15। অ, 2015 আৰু 16। 16। সেইখন ঘৰটো যেনেকা এজেণ্টহঁতে দায়িত্ব লৈছে, তেনেকুৱা এইটো ঘৰটো কমপ্লিট কৰি দিব লাগে। হয়। আৰু ইমান টকাটো খৰচ কৰিছে, এতিয়া আৰু অলপ টকাটো খৰচ কৰি পেলাই এজেণ্টহঁতে বনাই দিলে ভাল হ'ব। টকাটো যিমান আহিছিলে IAY ঘৰৰ, সিহঁতি চব লৈ গ'ল। অ। লৈ পেলাই সিহঁতি ক'লে যে আমাৰ ঘৰটো আমি আহিছোঁ, আমালোকে বনাই দিম, ফটাফট পইচাটো ওলাই দে। তো আমালোকে পইচাটো ওলাই পেলাই সিহঁতৰ হাতে দিছে। দিয়াৰ পিছতে এনেকা পোষ্ট দি এনেকা বনাই দিছে আৰু ঘৰটো বি এনেকাই আধৰুৱা কৰি পেলাই ৰাখি দিছে। এতিয়া আমিতো ক'ব নোৱাৰে কি কাৰণে এনেকা কৰিছে, কি বিষয়, এইটো আমি ক'ব নোৱাৰে। টকাটো কিমান লৈছিলে? টকাটো একবাৰ 45,000 ওলাই দিছে, পিছতে মই আৰু 18,000 নিজে সিহঁতি দিছিলে, এইটোও ওলাই পেলাই দিছে। কিমান বছৰ হ'ল এই ঘৰখন এতিয়া ইনকমপ্লিট? ধৰক 2 বছৰ ঘনাই গ'ল। আপোনালোকে আগত কমপ্লেইন দিয়া নাই নেকি? নাই, নাই, কাৰ ওচৰত কমপ্লেইন দিম? আমালোকেতো সিহঁতি সুধিলে কয়, "আমি বনাই দিম, বনাই দিম" কৈ পেলাই ইমান দিন ৰাখি দিছে। চৰকাৰৰ ওচৰতে বিচাৰি আছো যে মানে আমাৰ ঘৰটো যেনেকা আহিছে, এনেকা বনাই দিলে আমালোকে সন্তুষ্ট হ'ম। এনেকা আধৰুৱা কৰি পেলাই ৰখাটো বেয়া লাগে। আপুনি নিজে ওলাই পেলাই বনাই লোৱা নাই নেকি? নিজে ওলাব গৈছিলো, বেংক মেনেজাৰ কৈছে যে, "নাই, এইটো এজেণ্ট আছে, তহঁতে এজেণ্ট আহিলে ওলাই দিব, এই এজেণ্ট ঘৰ বনাই দিব", এনেকাই কৈ পেলাই টকাটো আমাৰ হাতত দিয়া নাই। এজেণ্টবিলাকে কিবা কাগজ দিছে কাৰণে এইটো লৈ পেলাই দিছে, তেতিয়াহে টকাটো দিছিলে। আপোনাৰ বেংকৰ একাউণ্টটো আপুনিহে টকা ওলাবলৈ আপোনাৰহে ৰাইট, তেওঁলোকে কেলে ওলাব দিয়া নাই? এতিয়া আমাৰ পৰাতো লৈ গ'ল যে তহঁতে up to date কৰিব লাগে, তহঁতে IAY ঘৰ আহিছে, পইচাটো ওলাব লাগে, এইটো up to date কৰিব লাগে, এইটো বেংকৰ বইটো দে, লৈ পেলাই 3-4 দিন ৰাখি দিলে সিহঁতি। West Karbi Anglong District, Meghalaya alongri pen kachehoi not ajok arve kejang kaiketa chimitme, pinpur me Meghalaya Cherrapunji ke arve kejangnei adim lo. Lasi West Karbi Anglong alongri ke tebokhet ajok arve kejangdun sitame chimitmepin asonsi thekponlong. Chiti niphai 7 arni pusitame Lusuni arni keso ajok kephang-ok pen penan arni kardik sitame chechak nanglo. Bonsitame arni kangsam apor pen puthot nichi ahin pen kevang arve kejang ajok kepangsamthu. Lasonsi kaiketa arni pen arve sitame apor ateng pen piponlo. KAT News Channel apherangke Jason Enghi pen nangkelo abirta. Kedamtang Vosik 28 ajo porphai 9 ra chitim apor malom Rongkhelan along inut Amphu Teronpi Karbi Anglong SP office along Home Guard klembangpi asai hem kachedambom ahut bike pen menmen kapatongphit ajok adim along mat apran damnanglo. Alangli ahem asor aphan Karbi Anglong SP asai hem along kedo chokomar do-an tangka chirungsi kadokave 2,70,660 atangka asopi Niha Chetri amen LDRB Bank along fixed deposit thappilo pusi Karbi Anglong SP lapen pherangke angbong kachingki kachethan ahut laso alam SP Doctor Siva Prasad Ganjala pachini. Programme এটা পাতিছোঁ। প্ৰগ্ৰামটো হ'ল আমাৰ লগতে কাম কৰা agent women staff, নামটো হ'ল তেখেতৰ অম্পু তেৰাংপি, আমাৰ TOPতে হোমগাৰ্ড হিচাপে কাম কৰি আছিলে, ভালকৈ কাম কৰি আছিলে। যোৱা 28 June 2018, সেইদিনে ৰাতি এৰাউণ্ড 9:30 PM ডিউটিত অহা যোৱা কৰোঁতে এটা ৰোড এক্সিডেণ্টত তেখেতৰ মৃত্যু হৈছিল। আমাক বিৰাট বেয়া লাগিছে। যেতিয়া ঘটনা হৈছিলে, তেখেতে ইউনিফৰ্মতে আছিলে। আপোনালোকে জানে, home guard service যিটো আছে, এইটো এটা voluntary service. Government তৰফৰ পৰা কোনো স্পেচিয়েল টাইপৰ সুবিধা নাপায়, পেঞ্চন নাপায়, কোনো ধৰণৰ সহায়টো নাপায়, কাৰণ কি এইটো voluntary service, service নিয়মৰ কাৰণে। কিন্তু আমাকতো আমাৰ পুলিচ ষ্টাফ চবক বিৰাট বেয়া লাগিছে। তেখেতৰ সৰু এটা ছোৱালী, এজন ছোৱালী আছে। তেখেতৰ নাম হ'ল নেহা চেত্ৰী। আমি খবৰ লৈছোঁ, আমি ভাবিছোঁ আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট তৰফৰ পৰা আমি চব মিলি পেলাই কিবা এটা হেল্প কৰিম বুলি। সেইধৰণে আমি চব কণ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰি পেলাই টোটেল 2,73,660 ৰুপিজ আমি কালেকশ্যন কৰিছোঁ। এই পইচাটো কেনেধৰণে দিব লাগে বুলি আমি অলপ চিন্তা কৰি পেলাই ভাবিছোঁ, ছোৱালীটো মাইনাৰ হয়, এতিয়া এনে কেছ টকা দিলে মানে তেখেতৰ কাৰণে ভালকৈ ইউজ নহ'ব পাৰে, সেইকাৰণে আমি এটা ফিক্সড ডিপজিট কৰিছোঁ তেখেতৰ নামত। এটা মান্থলি ইণ্টাৰেষ্ট হিচাপে যদি তেখেতে বিচাৰে এইটো ল'ব পাৰে। যদি নহয় এনে ৰাখি দিলে এনে কিছু বছৰ পিছত ডাবল হ'ব। এতিয়া মাৰ্কেটত যিমান স্কিম আছে তাতকৈ চবতকৈ বেছি 6.75% ইণ্টাৰেষ্ট পোৱা LDRB বেংকত আমি ফিক্সড ডিপজিট কৰিছোঁ, তেখেতৰ নামতে এইটো কৰা হৈছে। Karbi Prime Time along lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thangme, kurvangthu.